neli Claret Beypi, pini abirta angton pen arju-ik tha. Kedamtang niphai 21 arni lake APHLC arat chari ke-e kesom arni lo. Bonta pini APHLC arat chari ke-e kesom arni chitsi Kopili constituency lapen Lumbajong constituency along don 30 sose ahemtun atum APHLC aphan ning chethe athai avelo. Election hai un-elo pu pen ajok HSDF along kachepa-ongdun. Kilik nangkatibok bom ajok non malom rat chari asong atum armu kachesan ihin aparty ihin dunrup, hapu ihin aparty hapu ihin dunrup pu asonsi thekdun lapen arjudun long. Lasonsi non hetjong ke-e kesom pon arat chari HSDF along tame APHLC, Congress, BJP pen chenglok prekjam arat chari asong pen che-osi HSDF along arnivang ta kachepa-okdun asonsi theklong. Lasonsi Arkoi 21 arni lethot sitame HSDF amaiphu Rajen Timung aboha along Kopili constituency lapen Lumbajong constituency pen don 30 sose APHLC ahemtun atum amethang arat chari APHLC ke-e kesom arni chitsi HSDF along kachepa-okdun. Karbi Anglong arlo ningkan 30 keplengpun National Party nangkachari mate ilitum apor kipi. Bonta Karbi Anglong arat akesung keboi chok un-elang. Lasi kevangji apor mate non ephong ke Regional Party HSDF aphan apor pisinang pu ajok rat atum HSDF arat chari along arnivang ta nangkacherap nangkachetodun pen nangkachepa-okdun dobomlo pusi HSDF maiphu Rajen Timung pen thanpon. Che-ora, Congress pen che-ora, BJP pen che-ora, APHLC lake hai un-elo pusi che-ora nanglitum vang pen dak cherap nangchetodunpo pusi nanglitum aphan pachiniponlo pen epilo alangtum aphan. Lapen nelitum aphan pu do, HSDF ke lake BJP B team pu. Nelitum ke B team ta kali, C team ta kali, nelitum ke A team. Non aduhu MLA election tame nelitum si goal pipo, number 1 dampo nelitum si. Nelitum si A team lo. Hala komatsi nangpudun atum ma, left wing to ho, pini a wing to ho, pu atum hai hai bangsi, halatum ke bang arlo arlo pen dola. Non ta bang dola si bang National Party along sob kadokave, a Congress, a CPIML, kadokave chelang rapong halatum bang. Ingkoma lo ante B team ke di. Lasi hala komat atum si nangpudun ma, halatum henlo B team lo. Non kachetherak si lasi, non bang ke jahat nangpudun tabre lo he nelitum aphan. Ingnek thu ta meme. Chiklo jon phli vet aphan si nangphere thulo non bang ke. Mane nelitum ne an van avedet pu, ya le. Lason di nang. Non nelitum along kadokave adon lo, mane don 32 pini dak nangjoin lo. Ini ke lake dak Kopili pen ta do, non hini lo, pen ako dak Lumbajong. Na, hini pen don 32 do. Kopi apotsi APHLC arat chari pen kache-o nangkok ma, lake kadokave Karbi Anglong arat ta chini. APHLC ke kilik kachepahaiji ajakong avelo. Athe kilik along inglong aso akhei detsi vote jok longchotji pu ajakong avelo. Laso ajoksi APHLC ke hai un-elo pu chinisi nelitum ta che-o pen HSDF along vang nangkoklo. Athe APHLC alanglitum inglong aso detsi vote jok longchotji pu thanverlo. Bonta non alanglitum abangsi National Party lapen prekjam akhei pensi chelangthu rapet. Lasi nelitum APHLC aphan ning kethe athai kave ajok HSDF along kachepa-okdun nangkoklo puta rat atum thanpon. Amat aphrang neli APHLC alongsi neli kam klemlo he. APHLC along kam klemlo mo pen sar thanlo he. Ason athaksi nelitum Karbi atum det a-vote pen kehai un-e pu ning chethe dam pensi mane ako laso ning chethe avedetlo mane Karbi det vote hai un-e dokave ta chini holo mati. Bang akhei aphan ke nelitum halaso non jai bang thanlo mane nangne mane nelitum arleng det le jok nang pu pensi klemdunbomlo, klemdunbomlo un-edet mane un-elo pu ma non usar bang party chesenglo ma ladak lasi pini ha heloving pen sitame dak an vanglo. Nangli kedamtang ahut ke, Oh, neli secretary. Oh. News report, KTV News. Kedamtang Arkoi niphai 22 arni Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Department pen patirpi ponsi Sarupathar MAC constituency keparlo Balijan DC LP School playground along Purthimi Akemang 2.0 methang alongle methang ahemphu pu athepi ensi Sarupathar lapen Bokajan constituency apharman akejoi longle patta keron amei peman pon. Bangso amei along KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen Karbi Anglong kedo barim akhei atum aphan akejoi pen pak 3000 sose arat aphan longle apatta piponsi jumesen alamthe sitame kachetongdun arat atum aphan klardak pen thanpon. Mei along aluhi sarpo aman pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, KAAC Dr. Avijit Kro, EM Surjya Rongphar, EM Ritesh Enghi, EM Richard Tokbi, MAC Kadom Terangpi, rong asar atum anparta kethe kiding atum chetongdunsi mesen pen mei pachunpon. Voreng along asai akejoi pen longpo pusi, nadong pachini labang nangtum. Lapen pipi lama, dak skill development, lapen nelitum monitoring department nangkal belo Autonomous Council pen. Je pipi lama, je hard lapen mobile repairing, mobile repairing a training pipo. Lake class 10, lake pidi ke bang 1000 atum aphan, 1000 atum aphan mobile repairing, ilitum mobile hena dak so repairing. Laso kethanji aphan a student mane training entum bang 1000 loipo, lapen ke latum ke chiklo jon anta pleng nangne. Ladak ke ni 25 pen ni 35. Lapen ke latum la training ke-en esek 10,000 ta pilang don nanglitum. Lapen ke tourism and hospitality. La tourism and hospitality. Latum aphan. Adunthu Lumta Hanse lapen Sarlongki Terang atum aphan SGB akimi arpu pekpon. Lapen prapjin pen skills development training aphan HSLC lapen HS pass tang atum training tangdet lote sakuri sitame pipon phitji bangso amei along pangdakpon. Autonomous কাউন্সিলৰ পৰা দিয়া। তাৰপিছত প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিত মই গৈছিলোঁ, পাব্লিক ইণ্টাৰেকশ্যনৰ কাৰ্যসূচীটো লৈছিলোঁ। সেই সময়ত ৰাইজে আমাক কৈছে আমি পট্টা পোৱা নাই, সেইকাৰণে আকৌ পুনৰ পৃথিৱী কিমান 2.0 জৰিয়তে আমি আকৌ 1 লাখ মাটি পট্টা, 1 লাখ পৰিয়ালৰ মাটি পট্টা দিবৰ কাৰণে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা এই বছৰৰ ভিতৰত আমি 2 লাখ পৰিয়ালৰ মাটি পট্টা তাৰমানে দিয়া হৈছে বাসিন্দা। আগৰ পৰা যিবিলাক আছে এতিয়াও থাকিব আৰু ভৱিষ্যতত থাকিব, কিন্তু নতুনকৈ অহা মানুহবিলাকৰ আমি ইয়াত স্থান নাই, এইবিলাকত তেওঁলোকক পট্টা দিয়া। নতুন যিবিলাকৰ আগত কাৰ্বি আংলঙৰ গঠন হোৱাৰ পৰা আছে, এতিয়াও আছে, তেওঁলোকৰ পূজাৰ কাৰণে আমি মাটি পট্টাও দিছোঁ। আৰু সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত আমি একেলগে আলাপ আলোচনা কৰি কাৰ্বি আংলঙৰ স্থায়ী শান্তি অনাৰ স্বাৰ্থত সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত লৈহে আমি টিম কাৰ্বি আংলং গঠন কৰা হৈছে। সিদ্ধান্ত ল'ব। এতিয়া দিয়া মানুহটো মই। কাৰ্বি আংলঙৰ হাই কমাণ্ড বুলি ক'লে আপুনি? নহয়, মইতো টিকেট দিয়াৰ কাৰণে মই কষ্ট কৰিম, দিনে ৰাতি কাম কৰিম, কিন্তু টিকেট দিয়াৰ দায়িত্বটো মই লোৱা নাই। বিধানসভা। News report, KTV News. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Nambor ahavar Sarthe Rongpi arong mate Nambor Nadi vote polling station along Arkoi achiklo niphai 20 arni Hill State Democratic Front asong along kadokave don 300 arat atum chingbedun rinti. Rajen Timung ahin pen Karbi Anglong District apharman Regional asong non hetjong amahang kepathek mi asong lake Hill State Democratic Front mate thihek pen HSDF Karbi Anglong District angkangpi kadokave long 26 constituency along sengpon patanglap pen arnivang methang methang asong along ning kachethe kave pen pharo lapen suri arat puthot HSDF along arnivang ta armu kachepa-okdun chimit mepin asonthotsi Nambor Nadi vote polling station along BJP pen don 50, APHLC pen don 150 lapen Congress pen don 100 kadokave pangrumpet pen don 300 adon HSDF along kachingbedun. Anuttin abangphu bangphi atum aphan HSDF asong amephu Rajan Timung arideng pen kedeng angthek Karbi akhei along manpeng kethenei Karbi poho pensi dengponlo. Laso amei kacharipon Nilip HSDF asong ameiphu Enos Ingti ahin pen mei chariponlo. Laso amei ahut kachetongdun HSDF tiripi Women Wing ameiphi Jekolin Englengpi, Nilip HSDF bidisar Robinson Tokbi, Dilip Teron, GB Adular, nangkachetoidun Sarthe Rongpi arong asar abong Diben Rongpi lapen kaprek kaprek atum chetongdun rinti. Pinangji pusi. Lasi non chiklo jonphli angbong nelitum constituency 26 nelitum constituency committee keseng petangsi. Petangdet pen aphi nelitum patumi dik nelitum Diphu, Nihang Rongkethe along nelitum public meeting nelitum bilo. Bidet pen aphi nelitum pini nelitum mathalo joining ave si kitin. Setame pini ke lake APHLC Foundation Day arni. Pini neli hem, neli boha along matame APHLC a Foundation Day dundesi APHLC atum ongdung pen neli boha along vangsi, neli along, labangso party along nang joining. Lapen hadak joining petangdet pen aphi neli puthot dak nanglitum dak Nilip a constituency along, dak Nilip a constituency along tame pini don 300 sose arat atum, APHLC, BJP, Congress pen che-osi alanglitum nang join unlo. Meipi along lamthe kejai ke HSDF le kehailote BJP atum achiklo ajonvang nimarli atum aphan sorkar pen kipi Orunodoi sika 1250 alar sika 22500 chiklo ejon pen piponji. Bang le nang ington seta ingtondunri. Bang le nang chebohong seta me chebohongdunri. Lapen itum kam keklem ma keklem, keklem ma keklem, mo arnisi itum aphan nangchinipo Karbi Anglong arat atum. Je latum ahokpet si keklempo. Lasi non Karbi Anglong arat atum non nangchinibomlo, je latum ahokpet pensi keklem. Nelitum aphan nangpulo lake Rajen Timung a team mate HSDF ke lake BJP a B team pu. Nelitum B team pu asonte, BJP a B team pu asonte National Party hatao Karbi Anglong bachao pu ke nelitum pupelo. Karbi Anglong ke National Party aphan parem serak nangpo. Hako ASDC asong akejoi pen voreng ahoi kipipon ingtang kring ason National Party pangtang bom pulote Hemprek ke election aphrang aphrang ningje chot anvetji pusi lamthe jaipon. Hojai Lanka pen sa hadak monit van-o. Ta Karbi Anglong ke non BJP atum punon, Congress atum punon ta opposition meme. Lasi BJP along kedo-an akorte ingjir atum an name regional political party atum ephong pevang senang pura nanglitum BJP along pen che-o-et ra kevang-etji aphan si nanglitum aphan choningri ponlo. Nilip pen Seming Tikathar, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.